Ang nono hamjaya hinwi saya da? Hero guys, hero. Oyakho, oyakho, tongde, tongde. Hero plan, hero. Hinkhe dolrok ang tini norokno swngliya, norok kaham de na hamya hinwi. Ang bo saimano norok kaham no hinwi. Norok always ready tongo. Rok, o Instagram ni enemy rokno roast khaya hinkhe omo hai lengta khe swbrajago thangna video bo saka norokno. Ang bokno roast khaya hinkhe burasa rok bai imango lengta khai omo hai swbrajago omo sai lab kwrwi tai. Dolo nwng jodi tini video nai tongkha hinkhe khunjuro headphone rogwi naidi. Khunjuro headphone rwya kwrwi ta naidi, olo khe nini phikong bari kwlaikha hinkhe ano dus ta rwdi. Nwng phiyaba rubber bagano thangwi naidi, bathroom o habwi naidi, phiyaba nwng headphone rwnani ta pokdi. Hinkhe dolo tini topic no chwng phaidi, left side o thangya kwrwi chwng right side o thangwi tinini din haja ajilainai. Aswk khe motokjakmani, aswk khe motokjakmani tai tam sasinai social media phaiwi no bongni omo hai bakchudwi no nongmang nongmang sele sukha. Are nwng se bono chance riya hinkhe jephuru bo muchungmani nwng riya hinkhe bo bobo alka bwrwi bai khaikha ta. बड़ा हरामी हो बेटा। Nwng bo bono saya kwrwi alka chwla bai khaijakna ta hino, tabuk bono no saya kwrwi alka bwrwi no khaikha hinkhe le tamo wngkha ba tabuk. Iko nukha de, ma khaijaya baluk khna, tabuk khe yak bai se khaijana nai tongkha saichung saichung. A photo bo tamo bai se photo buja langkha, aswk zoom khai zoom khai jukha, haiphano se bini a photo clear khe phaiya. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Yang chwng masa bwrwi mantwi manya twi, bo khe oro mangnwi mangnwi bwrwi twiwi se son sonwi wng tongo, on bagwino bwrwi single kwrwi. Chwng khe yang thwi chukha Instagram, Facebook rogo single sabo tong, single sabo tong, post rwmang rwmang, yang bo se yang mangnwi mangnwi twi video khai tongo. Orin phano chwngno masa se bak rwkha hinkhe chwng kisa le, chini bwkha kisa le khusi wngkha mo bwle. Shaktiman, Shaktiman, Shaktiman. Shaktiman hinkhe six pack gwnang pho, body gwnang pho, londa londa khe kochongma khe. Chini Shaktiman hinkhe pura a bekreng hai 3 sapta 4 din hai mai ma chaya. Dol rok, ang video nukmani Shaktiman hinkhe buino chubao, buino help khaio, phiyaba chini Shaktiman hinkhe jago se kiting tongo. Ani life o first time ang nugo omo hai Shaktiman urimani. Ore ba. Shaktiman bo tei sai yellow color ni dress kandijak. इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक। Norok ano nojor hamya phano hindi, bwkha hamya phano hindi, sitra borok phano hindi. Phiyaba ang kubui kok sao no norokno. Ni a khichlang kolmani video no nugwi ang koiba zoom khai naikha. Tin char bar zoom khai naikha na pura hor sal, hor salsa mwtwrwi thangliya ang. Omoni bagwi norokno ang saka, khunjuro headphone riya kwrwi video no ta naidi, iko naidi, kaham khe hi naidi hi, bhumikompo hai nok rok lori tongkhana tabuk, building rok bai thanglaikha tabuk le. खाओ माँ कसम। Ukto mala twi binai, nini ma buya khe, chamarwi no kakha wngnai, ano laya bino lakhe, o nungle, o. A video no nugwi ang omo simi sana muchungo, 1-2 bosorno musuk khai tonwi, jemon kheng rwkha hinkhe bolongo thangwi omo hai ulo nungya da, happy wngya da, same omo hai no wng tongo. Nini ma buya khe, chamarwi no kakha wngnai, ano laya bino lakhe, o nungle, o nungle. Sorry maijan, ano nakar sidi, ang le nono nama glak, tamoni hinkhe ang nono sini manliya, nwng bwrwi de wngkha na chwla. Ang nwng bai kaijakya, kaijakya kwpal nwng, ang nwng bai kaijakya, nwng ano hajar phano request khaidi, ang kaijak maya nwng bai. Ang nini omo hai yaisikhe yaisikhe nwng dom kwrwngma kiriya. Bini dophani bwrwi rok hinkhe Olympic ro thangwi thwngwi gold medal twi phaio, desh roshon khai tongkha tabuk. Phiyaba chini Tiprajwk rok hinkhe Insta o thangwi habwi naikha hinkhe pant bara bara kanwi boni abu kotor rok nugwi khichlang kotor kotor rok nugwi haino chwla rokno kobor khai dorop se, ang bo kobor wng thangkha. Ang nono hamjaya hinwi saya da? Takai nwng Masum no lama kasu biro hor. Aswk mui kothokno bo khe haino yakarwi sinai haida bo chaya kwrwi. Nwng khe tamo bujiya bo oro? Ano kari nwng oni chwla bai kaijak nai tongo. Bo bwkha bai ang no kasu tongmanai, ha? Bo bwkha bai tongmanai ang. O, nwng khe aro oni chwla bai khusi khe thangnai. Ang khe oro haino tongnai. Kothok kothok mui joto chana muchungo, ang bo chana muchungo, nwng bo chana muchungo. On bagwi nwng bo tabuk rohorna seler khe. Aswk mui kothokno nwng khe phatsa khe bahai khe rohorna ba. A video o ang nono support khaio, nono full support khaio, pura lage tongdi, nwng mui kothom ma je sakno ang nono support khai tongnai. Ha? Oboni bagwi nono sakha ang, twi kuphu hinkhe kaham khe twi kudi, kisa kuphur wngna nango, kosomni bagwi nwng tamo thapra rwjakgo, tamo bujiya bo, a bwrwi bo nwng taisa thapra rinaila bono. Wngkha, full bujikha ang, a bwrwino nwng nakar sidi, olo nwng kaijakha hinkhe, kunu santi tongma glak nwng, haino bujagwi bujagwi mangno thwi thangnai, nwngno mai mui ma songnai, nwngno bini khi ma sunai, nwngno bono twi ma kurunai, nwngno bono achuk jaga twi ma charo sinai. Ang Masum bai kaijak nai tongo. Anjali, तुम मुझे भूल जाओ, ये नहीं हो सकता। मैं तुम्हें भूल जाओ, ये मैं होने नहीं दूंगा, Anjali. Nini a jambra kotor rokno ang jodi ma chaya hinkhe ang nono nakarya, ang ma chaya sak nini logino tongnai. Maria, nwng agini hai khe ani life o teisa phirok phaina ba? Phaimaya kopal, phaimaya, nwng khe tamo aswk request khaiba, bo tabo kwtal dukan manjak phaimaya kopal hai. Nini omo bo, bo tai bwswk naitong sini hwno kosom se hinkhe ba kisa twi kuna ba sapon rwui. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। Ang jodi chaya tongkhe ba, ang nono nakar sano. Nini kuno phano chaya kwrwi, nini joto lwi simi se kosom, a lwi kosom no ang tai naimaliya. Hello guys, tinin video aswk no wngsikha, nwng jodi ani channel no kwtal hwnkhe channel no subscribe khaidi, tei video no chajak khe like khaidi, share khaidi, nini dol rok no bo sadi subscribe khaidi hinwi and support khaidi ano bo. Omo hai video, interesting video naina bagwi to ani channel bai kwrwngwi tongna nangnai hai de ba na. So guys, hinkhe malai sinai norok bai next video. कौन भौंक रहा है ये बदतमीज?